Ho, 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 ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch mit der Weihnachtsspezial-Episode. In der letschte Episode hämmer uns e bissel do umgeguckt uff der Farm, hän e bissel mit de Leit geschwätzt un jetzt wolle mer endlich das Banditelager fleddern vun denne Leit, die die St. Johns anscheinend quälen un hier erpressen. Yeah, it'll be a good opportunity to find out a bit more about what we're up against. Let's do it. I'll stay here and hold down the fort. Mach das nur. Remember, we're just doing reconnaissance for now. Alter, der Typ. No use getting ourselves killed. Ihr werden's in der letschte Episode mitkriegt hawwe, ich find, das is irgendwie so Ekelversion vom Charlie Sheen. Are you going now? Un ich muss jedes Mal grinse, wenn ich den seh. Please be lucky. Sagen mir vielleicht mal in de Kommentare, was ner davor halten, aber ich weeß net, ohne Witz, der erinnert mich echt an so ranzigi, räudigi Version von em. Mann, oh Meter. Vielleicht ugschminkt un in seiner Koksphase mit so rote Nas un so. Mann, Mann, Mann. Okay, dann gehn mer mal hier deep in the woods un gucken uns mal a, was es do gibt. Der hat jo gesagt, er weeß, wo ens von ihre Lager is. Un do is auch schon e Suppedos. Mann, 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 dem sei Nas sieht aber auch aus wie e formlosi Nacktschneck. Ah, was en Typ. Oh shit, you found it? Das is ja net zu übersehe. Jo, do gucke mer uns doch mal um. Na, do kann ich jetzt leider nix mache, das macht er von sich aus. Beide mit Jagdgewehre ausgestattet. Schleiche ins Lager. Egal wie sehr ich den Stick drück, er bewegt sich sehr langsam und schleichend. Na, hopp, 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 hopp. You see anybody? Ne. Bleib wachsam. Stay on your guard. Weil selbst wenn man nix sieht, es kann immer noch irgend so en Hansel hinterm Baam stehe und lauern. I'm gonna check out the tent. Mach das mal. Harter Hund. Also als kriegt der auch so richtige Reibeise-Stimm, do der Kerl. Ich weeß, ich hab's mit dem irgendwie. Irgendwie. Do kennt er mich druff feschtnachle. Niemand drin, ne? Clear. This camp's too small. It can't be their main base. That's what I was thinking. Take a look around anyway. There's probably some shit around here they stole from us. Außerdem hän se auch das Camp net gesichert. Normalerweise tät man ja erwarte, dass die wenigstens irgendwie Draht drum spannen oder irgendwie Dose an Draht wickeln in de Gebüsche, dass man wenigstens so e Art Alarmanlag hat, aber do is ja nix. But it looks like someone's been eating out of these. Recently. Okay. Oh, do wurd wohl demletscht genascht. Hämmer do noch was drin? Nothing but fumes. Shit. Okay, also net mal do was dabei. Im Warekorb was drin. Looks like they were moving a lot of stuff. Save Lots Kischte, die gucke mer jetzt mal durch. Und was hämmer dann do? Njam, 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 njam. What's in the boxes? They're all from Save Lots. Worschtsupp is drin. First few days they told folks to gather to the Save Lots by the interstate. Anything worth taking? Das ist so viel für eine Person. Okay. Not unless you need a bunch of empty cans. I'll pass. Ja, hab ich mal gedacht. Ach, wär doch nur Worschtsupp drin. Oder Lewwerworscht oder irgendwas. Oder en gute Riesling. Tent looks pretty new. Wenn's schon nix zu fresse gibt, dann sollt man sich wenigstens en Schoppe genehmige könne. One of them's kid-sized. Okay. Gartestuhl. Looks like they expected to be here a while. Ja, das kann man aber genauso gut auch für en Poschte gebrauche, für Wachposchte oder so. Empty. Ja. Sonst nix. Ah, das Zeich kenne mer net mitnemme, okay. Lattebox. Nothing. Nix. Ja. Is im Kessel noch was drin? Gucke mer doch mal. Dürfte mer auch soweit alles durchsucht habe, glaub ich, ne? Just water. Nur Wasser. Alles klar. Ja. Sollt ma vielleicht mol ins Zelt reiglotze? Tent looks pretty new. Anybody inside? Two sleeping bags. Okay, das hatte ma jo schon. Kid-sized. Hat der was zu verzähle? Dem könne ma erscht gar net redde, okay. Das hämmer schon gehabt, das Zeich. Do is noch Abfall. Yuck. I don't need that. Na gut, ich glaab, das war's dann awwer ach, oder? Hämmer do noch irgendwas vergesse hier? Do noch drin rumkruschtle noch emol. Ah, aha. Von der St. John Farm. Boxes from the dairy here. Probably the food we've been giving them. Fuckers crossed the line. Motto hi. Is das e Walkie? Ah, is e Walkie. Nee, is e Kamera. What do you find? A video camera. Okay. Let me see that. Battery's dead, though. Oh, good. Aha, hat er irgendwas zu versteckle, oder was? Let's see if we can find anything useful and then get a move on. I see you handled that gun I lent you pretty well. You a hunter? No, but Lily keeps us all on a regular training schedule. Ja, das is praktisch. Lily, right. You did say she was running things for you. Sounds like you picked a good leader. Okay, ja, der Typ scheint irgendwie sehr stark dahinner gewese zu sei, ob do belaschtendes Material vielleicht uff der Kamera druff is. Die hän ach was zu verberge, do die Knabe, glaawe mer's. Ich hab's heit Morge beim Brunze gemerkt, dass se das hän. Un was gibt's denn do noch Schickes? Blutiges Häsel. Oh, man. Ja, das is echt net schä. Das is schrecklich. Foto. Wer is do druff? Mutter mit ihrem Kind. Ja, das is übel. Do is e Kapp, oder? Aha, de Clementine ihr Kapp. Don't fucking move. Shit! Put your guns down. Na klar. I ain't going back. You tell him Jolene ain't going back. Schmuddlige Wildi. Hey, we had a deal. No shooting as long as we gave you food. What the fuck happened? You had a deal with them. I ain't them. Oh, I know you. I know what you are. And I know what you do. You don't know me. Steal my shit. Steal everything from me. We had a deal. You people broke it first. We're looking for the people who attacked the dairy and shot my friend. I don't know where they are, but they ain't here. So get the fuck out of my camp. She's lying, Lee. Now, maybe you didn't hear me last time when I asked you sweet. Put your damn guns down. You think I won't kill you? I'm gonna take this here crossbow and put a nice sharp arrow right through your eyeball and into your goddamn brain. Naja, die braucht länger mit der Armbrust, um nochzulade. You're not men. You're monsters. All men are monsters. Take what they want and then destroy it all. Scheint Schlimmes auch durchgemacht zu habe. Take a little girl. It's all the fucking same to you. Where did you get this hat? Mit Männer scheint se kee gute Erfahrung gemacht zu habe. So what if I did? You stole her from me. Aha. Bitte? What the hell are you talking about? You know what? I changed my mind. I'm putting this arrow right through your balls. Yeah, right through. Okay, die is ziemlich balla balla. Then I'm gonna head down to that farm. Die hat aber bei Save Lots gearbeitet. Put down the crossbow. No, sir, I need it. Die hat ja noch immer ihr Arbeiterschild um. Go on, tell him, boy. Tell him what you got in mind for. Du hast dich entschieden, Jolene nicht zu erschießen. Der Anna, ja. How may I assist you? Stand noch hinne auf ihrem Rücke druff. Ach, du liebe Zeit. You straight up murdered that woman. Hardly. She had a crossbow pointed at my forehead. Trophäe erhalten. Vielen Dank für Ihren Einkauf. Ah, na, wie makaber. Right through the forehead. That's good shooting right there. Still, what a waste. Arschloch. So, that's it. We going back? If they ain't here, I don't know where they are. And it ain't a good idea to go tromping through the woods. Mer hätt genauso gut auch in die Schulter schieße könne oder so, do wär's auch rumgerisse worre. They'll get the message. Un hätt ach denewe geschosse. Un die Armbruscht tät ich zumindest mal mitnemme. Die kann ma gebrauche. Nacktschneckenarr, sag ich. Ah, was en ekliger Typ. Come on. Ja. Mannometer. Un die glaabt wohl, dass mir die Clementine gestohle hätten. Also so ganz sauber im Kopp is se net. Do is jetzt halt die Froch, da die Aussage ach ziemlich balla war, bleibt's zu zweifle, ob die Aussage über die St. Johns ach so geistig korrekt war. You ain't getting soft on them, are you? Not after what they did to your friend. You're back. What happened? Handled it, Mama. Naja, net so wirklich erledigt. Die eigentliche Verantwortliche hämmer jo net gefunne. This isn't what Terry would have wanted. Terry? My husband. Miss him every day. Then screw it up for everybody then, why don't you? Oh, calm down, Princess. I'll do it myself. What's going on with them? Dunno. Squabbling, looks like. Lot of tension with y'all, huh? Oh je, das is echt so Landei. Allee schon am Dialekt. Yeah, you could say that. Aber macht die Mensche authentischer, wenn se Dialekt hän. Ich mein, ich red jo selber ach im Pälzer ländliche Dialekt. Well, it's probably just the hunger talking. And Lee, don't worry your head about them bandits. Aber man hört auf jeden Fall, dass die aus dem ländliche Gebiet stammt. I'm sorry you've seen more violence than I'd have thought in your short time, but you all are safe here. Don't worry. Think I'll go have a look around. Don't wander too far. Dinner'll be ready before you know it. Ah, super. And thank your friend Katjaa again for me. She and the kids are in the barn with the cow. That woman is a lifesaver. Ja, prima. Do wisse mer jetzt wenigstens Bescheid und können uns mal die Kuh ach agucke, was die so hat. Und ich tät sache, bevor mer do reigehn, wo die Clementine schon steht und wart, dere kenne mer ja ach ihren Hut wiedergewwe. Sollt mer vielleicht emol mit der Brenda spreche. Bup, bup, bup. Do müsse mer durch de Zaun durch. Durchs Gatter. Do redde mer dann nochmol e bissel mit de Brenda. What's on your mind, Lee? How's Mark doing in there? Best patient I ever had. Oh, my boys get so much as a scratch and start hollering. He could definitely teach them a thing or two about being tough. I'd still like to check on him. You're gonna have to trust me on this, Lee. I've helped stitch my share of wounds. I know what I'm talking about. Also zum Patient losst se uns mol net. We ran into some trouble out there. I was just glad you two weren't hurt. Those bandits just don't know when to quit. But my boys, they can hold their own. Your boy Danny is nuts. Now, that's not a very nice thing to say, Lee. Is aber so. He seemed to enjoy this woman's death. I'm sure he didn't. He is sensitive and willing to do whatever it takes to protect this place. Ja, und es macht en Spaß, Leit abzuknalle. Not to be rude, ma'am. How come you're out here instead of, you know? Oh, you want to know why I'm not slaving away in the kitchen? Is that it? No, no, I didn't mean for it to sound like that. Oh, it's okay, darling. Got it slow cooking in the oven. Should be ready before too long. Okay. Think I'll go have a look around. Kinda peaceful out here, ain't it? Enjoy it while you can. Die is gruselig, find ich. You'll probably start hearing those monsters trying against Ich find die Fra ziemlich gruselig. Die is zu fröhlich, die is... Ah, ich weeß net. Die is für mich ziemlich gruselig und unheimlich. Und ich mach an dere Stelle auch hier mein Cut. Und wir sehen uns in der nächsten Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch in der Weihnachtswoch. Also bis dohi, ho, ho, ho und machen's gut. Eiern Yankee.